Cớp reboau cachrống vil, mâm chu la sỡng cumo nâi cóq bữn trũp ranáq criam vũn voaq vil viang. Ma sa-ữi sám ỡi moan sễm lahua pre boau sốc cóq bĩq hiện phong cóq Đak Rong. Khỗi cho chỗn têq ŏ́c cơi criam práq cớp la chi tiêu tâng dống sũ yỗn rapĩeiq. Tễ ki, chơ chuai sám ỡi moan sễm bữn lahua phong cóq, atuan têq ŏ́c bỡn tâng viaq cớl vũn lia loah sanống put, pruam chứm mati apứl panhieih pupứt cadĩt bốn vil viang. Muoi pêl sarhóng cadâu talúq criam vũn voaq vil viang bốn vil Vơc Leng, xã Tarut, huyện Đak Rông, ki muoi casâi bar taláp, muoi sám ỡi yuor tỗ sarhóng cớp la chứm práq. Tễ cớl vũn criam nâi, bữn salĩq la ngân hàng moan tốq chuai yỗn sa-ữi ngin sám ỡi phong cóq apứl panhieih pupứt cadĩt. Khỗi cỡt cưi, hỡn léq toâq tangái sỡng cớp tangái 20 cũai casâi, sám ỡi moan sễm tâng talúq criam vũn voaq vil viang vil Vơc Leng, xã Tarut, huyện Đak Rông, la parchứm dũ muoi parnơi ễ sarhóng, chứm práq cớp la salĩq án léq ễ voaq vũn. Muoi sám ỡi pỡq sarhóng la clễu muoi liang saráq criam práq cớp la tacua puai thứ tự, puai ŏ́c trong kia sanống put cu dống. Muoi hội viên têq criam tễ 50.000 dống, 100.000 dống, sa-ữi lứq la 250.000 dống. 50.000 dống la lĩ cớp muoi yỗq. Práq cadâu cũiq la bữn ĩt táq puai viang, yỗn voaq tỡ bữn ĩt lai, yỗn máh cacuai yuor tỗ tâng talúq bữn đầu tư muoi táq ranáq dống srái bán mantán. Muoi ca ki noâng chứm ễn cũiq pang rapốc ễ clớh clơ máh ca sám ỡi toâq ca rang ĩ tacóh. Phải bữn tiết kiệm nâi bữn đỡ mẹ kiểu ai lứq parmán nâi bữn vay, chái hỡn bữn vay. Ĩ nộp práq acái hŏ́c hễnh mẹ. Phi acái hŏ́c hễnh ĩnh la khoiq bữn vay tễ nguồn vốn tễ nhóm mẹ tiết kiệm. Tễ cớl vũn bữn bốn moan ntốq nâi, chơ khỗi chuai sa-ữi sám ỡi moan sễm pre boau sốc cóq bĩq bữn ễn cớl vũn voaq bốn vil, ễ lia loah sanống put dống sũ ien an pang archa. Sa-ĩt tễ cumo 2011, la cũai casac ỡi Hồ Thị Nga, ỡt vil Vơc Leng, xã Tarut, huyện Đak Rông, táq dống srái tễ 2.000 atĩ clŏ́q. Ŏ́c cutễq ễ tũ táq, ngkíq pang archa ramóh sa-ữi cỡt kĩuq. Toâq cumo 2021, la cũai casac khoiq bữn sám ỡi tâng talúq criam vũn voaq vil viang yỗn voaq chu la 5 triệu dống. Tễ cớl vũn ki, ki ỡi chỡng manámm troŏq ca 3,5 pê. Vớt pái cumo bán chêm, chóh pêl nâi, troŏq dống ỡi la khoiq bữn 7,5, parpê bữn 8,5. Pang archa la khoiq dỡi la ứt. Tâng talúq cứq ễm ki hỡq ki cứq ễm la cadĩt lứq. Ngkíq bữn muoi sám ỡi chúc chuai yỗn cứq ễm voaq vũn ễ lia loah ranáq táq dống srái. Ki cứq ễm la khoiq chỡng manámm troŏq ễ bán chêm. Chóh pêl nâi, ki khoiq bữn 4,5. Cứq ễm chếq chíq 2,5 ễ tâm pria máh ca ranáq tâng dống sũ. Ki tễ ki, ki cứq hữm dỡi tễ chơ cadĩt panhieih. Ki cứq sâng sa-ỡn lứq máh ca sám ỡi tâng talúq khoiq chuai cứq. Ranáq chóh chỗn talúq criam vũn voaq vil viang bốn xã Tarut tỡ báq la ramóh sa-ữi têq raval. Ngkíq ma cốc ŏ́c táq bữn tễ cansái tâng rô parngĩt la bữn pái talúq tỡ báq bữn chóh chỗn, bữn maim 70 náq yuor tỗ. Rup ranáq vũn voaq vil viang bữn rzar yang tâng tanoaq chứm práq cadâu nheq tữ máh cacuai yuor tỗ. Santoc palen, chúc chuai yỗn muoi talúq criam vũn voaq la muoi 1 hecta cỡt cỡt, cớp la 3,5 ŏ́q khoaq yỗn pái náq ayúng. Chóh pêl nâi, maim 150 hội viên moan sễm xã Tarut chơ yuor tỗ mut máh talúq criam vũn voaq vil viang. Cái hoạt động tiết kiệm vốn vay thôn bản thì tôi thấy đây là một hoạt động. Rzar yang criam vũn voaq vil viang la muoi rzar yang lứq o maiq cớp muoi sám ỡi bốn phong cóq. Têq cutễq hỡq ki sám ỡi la tỡ bữn dáng criam práq riang náq. Chếq priat, chếq truai la tĩu nheq. Toâq ca bữn rangứh ranáq palen chúc chuai, ki muoi sám ỡi moan sễm la ruat táq. Sám ỡi la sâng hỡr lứq toâq ca 150 yuor tỗ. Moâm tễ ki, sa-ữi sám ỡi, sa-ữi dống sũ la bữn dống sũ sữp, con acái bữn pỡq rôrian đại học. Sa-ữi rup ranáq chóh sarnóh bán mantán la bữn dŏq pahỡm lia loah. Parlứq toâq, santoc moan sễm la ứt ruat táq ranáq nâi, cớp la tuan práq criam. Táq nŏ́q têq chuai sa-ữi lứq ễn muoi sám ỡi? Tễ rup ranáq cadâu tapul sáq tabáq chóh pel nâi, covaq hiên Đak Rong khoiq bữn 287 talúq criam vốn vaq vil viang, bữn manh 5300 náq yuor tỗ. Noap nheq sỗq práq criam bữn tâng 15 cumo la 85 tỉ dống. Vớt manh 15 cumo roât táq cớp la cóq la rup ranáq, chóh pel nâi rup ranáq criam vốn vaq vil viang khoiq tỡ talỡm cớp la dững la sa-ữi cốc ŏ́c o mangaiq yỗn sam-ỡi mansễm. Acán bữn put lứq la khoiq chuai yỗn muoi sam-ỡi cỡi criam práq cớp la dáng chỉ tiêu nŏ́q yỗn rapiaq tâng dống sũ, ien an pang át cha, chứm mantĩ pupứt cadĩt apứl panhia ƀon vil viang.